Ҵыԥх Енџьыкь-Ҷкәын қыҭ аԥхьарҭа аԥны амаҟам гӏаныршара аҵасква гӏащаквыржьхра йащтата аԥхьарҭа аԥны гәыпла ашвахӏвара кружок гӏандыршатӏ. Ауи агӏангьи гӏвыракӏ адгӏагалан йгӏахӏырбатӏ. Ауаса ущтара заманта йцаз мачӏызтӏ хӏва уахьчӏвала асабиква ргӏарбараква ухъа рыладухушта йцахьатӏ. Сквшԥхьаӡарала ауагӏахъаква злабзазауа ацӏасква, ахабзаква, ауагӏаква рзазаъаща гӏаузырбауа ари аршӏыйара Нархара хӏкъраль ауацӏала йгӏащаквдыргылхитӏ. Ауаса Енџьыкь-Ҷкәын апхьарта апны «Алашара» адуней абаза-апсуа адкӏылара ацхӏвара гвып кружок гӏандыршатӏ. Ауи анхара джвыквнац йщтара сквшыкӏгьи гьнадзадзум, ауаса рыршӏыйара гӏарбагаква гвы руымтуашта йгьгӏанужьуам. Ари агәыԥ рҟны сисцыԥхьаӡауала, уажәы ахъауа алакда аҵыхәазы иаҳчԥаз егьмаҷым, ну, маҷмызт ҳәа егьнахоуп. Уажәгьы шьарда ачԥара аҭахып. Ҳа ҳшгәыӷуала, рыла инструментальная аранжировка иҳазычԥозҭн, ари ауарадқәа аҳәрагьы рылаҳҵошт. Асабиқәа молодец, иааргәынҩит зымҩа, бзиа ирбеит, иацырҳәошт, рбжьы ҭараз ишьақәыргылара аҭахым. Швабыж йджьахӏщатӏ атшыбжьараква рпны ачкӏвынчва гӏвацаз йаъаз. Ашапгәыҳәа дсааин, иазакыҭ иацыҳәҳәауа ҳалагеит. Уараҭ рыҵабжьыҭ исҳәарныс ахъазла саалалт. Магомед Магомедович первый класс ишьҭара дсгәаԥхеит, ишҳарычԥо, уасымцара саалалт ахор. Ауаса ахвыцква рбжьагӏвы йшгӏахӏгвынйыргӏвызла, ауат йгьырхъазым ашва зхӏварныс зтахъыта йаъу. Рахӏа йахӏбачву асабиквала йалу агвыпгьи бжьитӏ, ауаса ауат ангӏайуа рзаман датшапӏ. Къвымкъв Мухӏамад йшихӏвазла, ахӏбачва урыдынхалырныс мачӏкӏла рахӏа йабаргвыпӏ, ауаса ауыла хӏынхара гьашӏахӏрысуашым, йхӏвитӏ. Асабиква йыргвапхадзауата йшгӏайуа, ашвахӏвара бзи йшырбауа гӏаудырбитӏ йшӏу рацхӏвара гвып «Чкӏвын йапшым» арайон агвыргъьахъвкви амш рхьапӏаракви йгӏадрайгвауа. Песня «Опалённые войной» ҳәа акәшаз ауаа ҳалан, ауаагьы ҳаахәмарт. Ауи амышьҭахь араион ирчԥоз араҟа анлыхъазла ауарадқәа, ан лымшла ирҳәоз ауаагьы ҳалан, аахәмаррақәангьы ҳалан. Иргәаԥхат ауаа, ранцәа, рабацәа ааит, аԥхьаҩцәақәа ааин иаԥшит. Ҳааӡәықәҵара ҭаразп рҳәа ҳдырҽхәат. Ари арҽхәара ажваква ахвыцквагьи абжьагӏвгьи къару гӏарыларцӏитӏ. Йаргьи рахӏагьи йымчыта руыс йадзхъагылитӏ, раргванква йырхъазымкӏва акытгьи араионгьи абзазагӏвчва зымгӏва рыршӏыйарала йдыргвыргъьара йащтата. Џьбаба Радмир, Ешер Валибек, Къарча-Черкес ахабарква.